Uj feliz sábado kachun sapa ujniykichikpaq. Kay samakuy diapi qallarispa kasun ñawirispa devoción matutinanchikta. Maypi nin kay hinata. Salvasqa ashka 1000 personasta nispa. Pi salvarqa kay 1000 personastari? Yachaspa kasun kunan día. Devoción matutinanchik kicharichiwanchik maychus kasan kay carta Colosensesman. Kinsayuq chantapis ujchiqllasqan nina hinata. Chayrayku Cristuwan khuska kawsarichisqa kaspa mask'aychik hanaq pachapi kaq imasta, maypichus Cristoqa Dios Tata pañanpi tiyasqa kasan chaymanta nispa. Munasqa khuyamasi kay pachapi noqanchik mask'anachik tiyan hanqay patapi, ñawisninchik qhawanan tiyan pataman, chaypi noqanchik tarispa kasun uj Dios Tatata, khuyakuyniyuqta munayniyuqta. Cuentay munayki imaynatachus Oscar Schindler nispa payqa salvaspa karqa, uj empresario karqa, pero judíos tiemponpi ashkata salvarqa. Kay 1000 personasta payqa salvarqa. Paykuna nina lawrayman yaykunanku karqa judíos kasqankurayku, pero salvarqa qullqinwan payqa rantirqa mano de obra baratata hina ichari payqa trabajacherqa, pero kawsayta qurqa chay 1000 judíosman. Chayrayku nirqa payqa noqa salvarqani kay runasta, pero pichus salvan uj kawsayta, salvan kay pachapi junt'ayta nispa. Si noqanchik parlasanchik uj runamasinchikman chayqa, rikuchisanchik Diospaj evangeliunta, mana payllatachu salvasanchik, manchayri salvasanchik payta panapaj kay la Nueva Jerusalenman, salvasanchik ujtawan tukuy laqha kawsaymanta. Chayrayku apóstol Pablo nin kaypi, k'amiyta pamuykichik qosaspaj qharispaj nispa, qankuna qhariwarmi munakunaykichik tiyan nispa, qankuna wawas kasunaykichik tiyan papasusniykichikta, qankuna siervos, qankuna ruwanaykichik tiyan kasuspa tukuy sunqumanta apaspa evangelioyta. Ajina k'amiykunasta apóstol Pablo kunan día qowanchik sapa uj allinta kawsanapaj, porque cristiano kawsayqa mana simillamantachu. Imaynata Oscar Schindler payqa salvarqa aska runamasinta, paykuna kawsayta haywananpaj qullqinta quspa noqanchispis kay kikinta ruwayatinchik. Kawsayninchikpi ruwakunan tiyan parlasqanchik. Chay yachaywan kunan día kusikuspa Señorninchikta alabana.